kiivika vahele, koera ja trepikotta kusele, autoparkid invaliidi kohale, jooma käigus molli ja kaduma naisele, kurat võtaks aja inimene! Kuvilla sita peal istu kumi välja, inimes sinust tüüle jälle saa, parastad ja viskutua välja, nii on tehtud see peen. Kuvilla sita peal istu kumi välja, inimes sinust tüüle jälle saa, parastad ja viskutua välja, sest nii on tehtud see peen.
tuhannein kurunenut. Syyttää meille. Kaikis palun vuotta ennäteämiseks. Et muhinka nyt varu osaa. Oh,
oli päin. Nyt enää palusin sen hetken näin. Me kõik nii väga armastame. Mr. René Puura isiklikult. Mul on selline väike palve, et me oleme suve läbi filmid seda lugu igas erinevas võtmes. Et otsi välja oma telefonid, pangele just. Sest et ja meie täna õhtune helivõlur Erks teeb, nii et oleks hästi. Meie valgusvõlur Remo teeks, nii et oleks hästi, et saal oleks pime ja teie oleks kõik näha. Wow! Okei, nüüd saame minna. Maailm ära väsitanud, hinge maha põletanud, kuid siiski pole lootus läinud, kui silmad on valet näinud, et üks kord on segi ajan juukse. Hääled üks on jäänud nukse. Ja jälle seisan siin ja ootan, kertud ei ole ju loota, et üks kord Thank you.
Yeah.
pilru. Kyllä sä yks tark, sedä nää. Kaksi vai yksilti vaikse vai. Sun on pannutkin vajaa, minusta runsa sai. Pana lakuunen maja, tulles kotsa tasuks. Sen jos nekesti syvä, jäi sulle. Oh,